Kadom kerbing lorat nilimen mukut kramsa ilitum kiram tang son puthot litum prekjam malam litum Chethan nang bangso video long litum Sonam Wangchuk Kaningje alam ti hekpen ilitum Chethan nang lapente nalitum a comment sa puthak nili nang reply po mate ilitum lahin ilitum Chethan Sonam Wangchuk koma lo pulutangte nalitum samay chinilo alang li Ladakh adet pensialang li banglo alang li inut engineer lapente innovator lapente environmentalist alang li environment pan kaching hon pe na join si alang li methang hawar mate methang adi maklong along protection ki pg phansi alang li tum sitame siksujul hanglo ilum da karbi yanglong mage siksujul ke ajakong avelo pusining jebom bon same Sonam Wangchuk alang li ki kroidam alang li ki believe dam ke je siksujul jong si dolo plotangte ilitum amethang along ri ilitum a culture lahai kado kabe phansame protection ki pame thek alang li pulo Indian Constitution lake mesen ason lapane la son thoda Constitution ke mesen ke tirthea dangke jumhek lang sining jelo la kado kawe akhai phan stame mesen pen pangri ponthekji phan mate kelang ponthekji pansi labang so a Constitution long mesen a provision pipono puselang li ning je ponlo la son si six schedule stame tok ponlo mate Constitution long thabdun lo methang along pat mesen ben kachalana thekji phansi labang so six schedules na may pipon lo alang li putulo local indigenous tribe atumsi labang so hawar ke kupisi ki mesenji make chichini chodji ang tan ben kewang amuni tumke mate ang tan asor tumke dak methang hawar long mesenji phanke chini nei pusi alang li hin ben semen ningje pon sinali tum same matha tha ilitum Karbi anglong hawar ki mesenji phanke ili Karbi tumsi chini chot ang tan asor aron dagwan tabwan pruke ilitum phan bangke isi aking no dag dokokji lason thak si hadak Ladakh along sitame ang tan aron jon si lutlo pulutangte hadak isi kasik sak dokokji alang litum a culture long same kasik sak dokokji lapen environment same kasik sak dokokji alang li putulo Chethan a company mate prekjam a company pen a joini hadak nature phan same kahing no doji busi alang li hin pen je pondo ate company atumke mate Kacheprek atumke hadak ali pansi lang choji hadak environment hadak tomon lang lahai kaduka we hengno dak nap ke alang li tumke lang lilo busi ning je polo alang li tumke amethang ali pansi lang choji busi ning je si alam mangke hoglo ang tan pe atumangke dak Karbi long pen stame nili bangke Karbi long pasi jongpon po Karbi long pen kupisi ali kilong jima pusi matha damchi lasi labang so hawar longge pamisenji phanke ilitum along sido ilitum long si jakong do lapete ilitum masi jakong che pherang nangji alang li putulo Punjab along Punjab asor padonang Bengal along Bengal asor padonang lapene Kashmir along Kashmir atum padonang selang li ningjelo ko people si labang Sonam Kaningje pulutangte methang hawar longke methang atum si ki mesenji phan kupisi ki mesenji phan ma chichini choji kijut si alang li ningjelo please learn to value what you have mate kelong tang anason RD chipinon mate RD kipiji Charlie non pusalang lihin pending jepono eldom six schedule samel dom long tang lo labang so six schedule RD PGP pe a value padoji padode ke lage ilitum along sidolo bon same hala hemprek an pen ke ilitum compare dam bangke unde sitame penang an ke aja kongdu achakong avi posonde Sonam Wangchuk inut thek serabang reserabang alang litum six schedule hangjima nilihin ben ke mat hateng lo protangte hang hidet haiji bon same alang li six schedule aphan la ansu se kachini ji phan si alang li labang so seminar hut same alang li nangchitong lo 75th six schedule anniversary a seminar hut ilitum paderde pin pen comments le ilitum pori ponang Birenson rong piahin pen Karbia khai osomar kachipe kom dun pen ajok ili Karbia tum ale doma nangli than pachini tha sar chuning rilo nili ale do abi pubangke nili ningje dam dedet po bon same ilitum osomar aphai konsi padonang jima lake ilitum kado kawi same chichini replo ilitum bangkwan si lana pame thekjima bangkwan bansi ilitum mesen pen education lo pachali thekjima kenangji son an pador thekjima la si ilitum chelang nang po hala sumar padu unangji pumat padu umat ilitum lana pame thekte school toy dun pame thekte kenangji son an stame pitekte la pena kisukun ehur same ilitum selang thekte pulutangte ilitum padu usame ilitum ale abireji ilitum capacity kondoma lans ilitum sitame osumar biponchonang po nilike mathalam lo ding lai terang hin pen Assam sarkar pen 5th January ani rongker karkli kepang dak ponalong epichelsi atum pen choro dun noma la pen ning arong dun noma lasi please pen next video along than pachini pon ik vek thasar nili jungjung ke matha lamang ke choro pon me elapente ilitum choro vek nangji mesen ason along an mangke
ma dua party le claim bon same pachun bon same ilitum kachoro ke ilitum kenang sot ke chok chi along bang pulo tang de ilitum ninghang de jongnun me ninghang de jongnun de same chok bon same ke chok along mesen along ke ilitum choro dun ong me ong lo bon same media hang set si ilitum choro nang ji pule nili Kaningje gali ilitum ningalu ningaklong benjong si ilitum choro theklo tang te la sitame chok labang so 5th January rongker holiday ki people na ke mesen lo state level an ki people athe kadokawe all Assam atum same labang so rongker putak chinipo kedam tang jong si ilitum langdam lo plutang te 5th January katalona tum samedo lapente 5th February katalona tum samedo nili non ke matha mangela lo isia ke mesen mangke non ke bangji ani bangkela 5th January si kadokawi same katalon si ongko mapusi nilihin ben ke matha lo si nilihin ben ke matha tengke mesen lo la siltum kadokawi same labang so aputha ke chorudun sikeme utholang namtu sinang polson taro hin pen da comments nai pidundo akya ai nangli lapuson ra ra chataya long ongdung lam ke me than peklar thega po chorolo arna mahir jome peronang ison alam next video along than pon tha munidatum kachelar ke ninga klong pen nangji ke theng ke chok kangchek adaya reng ke en kitu kapaphere pen kali Chethan Chemum kanghon aning pensi munit aot adur chelar unji lasi ongdung ituma khayang bong lapu sona munit do piglang ani siang bong lam juno kang ton kang thi ningje jete do tek the puatum laso apot si ituma det chelar un idet lata isi lo elitom jongsi kang ton kang thi ka ki same lam juno lok kening jelo plutang te elitom amain elitom ake matha long same ter bangko lapende ilitum ke matha jong si terbang lo prutang de ilitum asai same akheng no si klang a result ke akheng no si ilitum long klang laso posi ilitum inghopen kupima ke pabar matha paminang ji lapende ilitum kupima ke matha la same ilitum ingwai pamisi ke matha same matha nang ji ate ilitum ke matha pen sing hopen bar ji inghopen bar lo prutang de ilitum henodak asai same ilitum temdet haji la si ilitum kachere nang ji tapang ya hoklo chorolo alang li bhan labang so mission alam ilitum angbong ke man thega pot rolang nam tu sinang binu terang pi ahin pen APHLC ahin pen ke than pon an alam the ke ithin natta war pon mobe mothe mo hai dedapi claim ple de jima wancholo sar pia pot si Karbi atum ka phere phon kai ke ta dokoklo laso pot ningduk pik nangli than paklar vekta nili labang so aputhak than paklar ke thekthire ji bon same kupia por si iltum ka phere tabre lo kulotang de ilitum isi bangke tangka mahakawi pen same itum ka pheri tab doru athe itum nonaloma pirthi jong si langlo pulutang te pen anason ke tangka alam si wang juti laso porsi pen anason loma ke itum ka pheri same dukok by chance lason lote kupuson lon lililong thangna tabi o lason ake matha same do isi bangke lalo isi bangke ilitum architect theta lo ilitum jong si thek thelo pulutang te ilitum ajat asai le claim si tame ilitum confident avide la si la soni tangka maha la pendel tum architect thia posi tum pen ana sonong ke here na kok titi made ka pheri do kok titi angso lam nali tum hana ke than choklim lo made klar dak lo puke kalidet haji bon seme lage nili ki matha lam mizza hin pen nilhin pen kachini kangtung ke ilitum Karbi atum ke hindu kali pulo honghari pusi chipulo sita ilitum ajada formal long punon apply do lote question karju do o titi lasi religion pu along Hindu putong cetok nangjima mate honghari putong tok dun nangjima sita religion pu along honghari pu cetok dun rong te chok che deadji ason bosar nangli hin pen next video along pachini ikthasar uthot utlang Michael tisa hin pen ason thot lo Karbi atum adhorom ke honghari pu boy fit sita documents along ke Hindu pu side nili ke thek long an ke labang so alam ta paklar tha ake hai labang so alam nili paklar protected thaji nali to mangbong dung si kachini pam me bang do pulotang te nali to comments pikha nili labang so puthak nili paklang bon po next video along nili jungjung ke matha bangke ilitum ahok lo honghari bangke chitok dam unede thaji athe honghari lage government ben recognize kalilang ilitum asai jok je si ilitum hindu mate hinduism chitok onang kok lo athe ada option abede titi labende do thu along men along a form long doji others pudoji jongsi others pudolo pulotang te others pulong bidun cox dame henone labende ison niligi jungjung ke matha lam ilitum religion pu along honghari pule chitok dun dets dame henone ji ma pusini ke matha ku people pulutang te ilitum ajara form along sitame itum ke apply dun mate ke tok dun laki ahok pet si ilitum tok dunang ji labende ilitum religion pu along honghari pu ke chitok dun ke laki pachu bai kalilo athe
ilitum jong si honghari pulutang te ilitum honghari pu kitok dun ke ilitum pacho bai kali government pen honghari pu a religion mang recognize evident haji bon sami ilitum ke pacho bai kali lo la soposi nili jungjung ki matha ke kado kawi jong si hongari pu chetok lablo pulutang te thangna aki sung stame avide jima jong si alang litum hin pen pena question do pulutang te ilitum Chethan chepakla dun me lapen ilitum ke haji a right sami do nili jungjung ki matha ke athen ki nilitum ki kroibe ke hongari hanlo pu ilitum thakdun me nilitum hindu kali ke pu ilitum thakdun me nili ke matha lam nalitum ko pising matha manalitum comments pekta dak ilitum inut akordi pendo tulang bc son tiso hin pen animism religion ake hai itum karbi itum ke lasi nang di than pon back tha next video animism arona son si ilitum ahok lo ilitum kirim pon lo mate ki kroy dam lo bon same ilitum animism lo bangke ilitum chipu thibangke e athe ilitum a religion amen lake animism lo bangke sarkar ben same mate government ben same recognize nelang la so pusi ilitum animism same ilitum chipu ne bon same ahok lo ilitum ki kroy bangke animism aki kroilo lapente rup sing katha rahin pen ningje pondo jale pusita me episode si aphan ephong ke pahai vek nangji bosar than pakla daktha lason dak dak si pregram akorti tum comments nang pitun do lason comments lo david hanse khan phang jo lapente jisuel tokbi alang litum lason comments nang pitun lo lasi nilhin ben same kaningje ji ke la lo pai du nang idum bor idu nang bon same nali tum same tuning rilo jong si epichal si hide lo plutang de nali tum same nili phanang matha pono epichal si tum hide mat monili phan bage nang chi ni pukok lo plutang de nili same ning oilak po la sobusi pai nang chitu du nang nili hin men same ready lo bon same nali tum same nili phanang matha nang po epichal si atum jong si nili phanang chi ne pu same nangli tum bage nang chini nang po la bana nangli tum si nili phan same pachini nang po ele tum politics alam jong si mano plutang de pregram comments du kokriti bon same lahai bang ele tum do bompo politics apede dhorom labang so soni alamang ke elum Chethan same isi kasik sagdo athi anutin abang putin same ke matha kaprek bon same nilige open minded amuni pinak pot nilige kiningje lo nani tum ning oilak thai lahai kadu ka be chok chidol plutang de nani tum nang dia pon ikha athe elitum jong si lahin kiche jong tolo plutang de elitum unity kido thekje pang elitum heloving lo elitum chingki Chethanang politics salam same elitum chingki Chethan me lapende religion mate dharom alam same elitum Chethan pon me bon same elitum open minded pe elitum chingki Chethanang ji elitum lahin kachidin ji phan kali denang ji elitum gyan kelong mas elitum ajat alam same elitum chingki Chethan ponang ji hempung ti hin pen labang so alam theke nang than pi pon thasar pc la so arlo atum aphan kaike amata kacholang remwer ke chokche la ili sopin so atum si ke chokche thekapot si non alom so arlo atum kai keta ok chunghur si dodonang koklu nilimen ke hempu inti alam mangke kalang lo sopin so atum ke chokche pot si lahai asailang nu alam militum kai ki same arju polong wer lo etum la bang so alam ke than pik lo la pende litum chingki Chethan lo litum kai ki stame lapene hengno pukado ka bis same chini lo bol same la bang so asailang no ilitum arni bang same arju pon lo kopi polo plutang de la isi akiso ilitum ke khang un ide akiso oso la bang so akiso ko son lo kelong plutang de ilitum kaki stame ke matha ke hengno along si la bang so akiso stame ilitum phanang un lokriti la si la ke isi mental problem la si ilitum la bang so akiso ben chipa jogji plutang de ilitum ke matha mi sen venang ji edum ke matha same akimi son si matha thekning ji la chota kalilang labang so kacholang rempu labang so culture ki pawirji aphan ke justice system bang mi senang ji nalitum kosontong kachechardam ne bonsame nili kachechardam ateng lo prutang te justice system bang vigong achakong abide da son si do chokchi puchini lor lo prutang te alang litum phan ingsai phinang ji alang litum phan non ke lason kalidet apor en pik labende nili kachechar ke lasono tangka kaviatuma phan mate kiduga tuma phan ke justice system long der pik mate long le der tum same do non pangbadam des tami henoni kidam tang same nani tum social media long same thek monong lo rusmi terang pi alang li tuma family pen same lam che paklang kon lo non puta justice long le lang polam lason thak thak si sumila rong hang pi alang li same justice long eloni long le ne apap do puchini lord same alang li tum phan thang na rakang sai pi pelang insai pi alang li tum phan punishment pi vek nang po labang so a failure do ko joini si penana tumbang ke here reda rason si tamido la suppose justice system ang mesenang ji
ilitum a leaders atum stame cherap chitulu nangji athe la hai jong si ilitum solve pon pe pulotang te la anso se si ake no asai same klang pon bompo. Next comment Noren Singh ahin pen Karbi Chethan Chemum channel pen nangli private school student pen government school student osomar Kacheprek tepik lasi nangli rada pan than pachini ji masar bainong le langdam pulote government a teacher atum ke bainong du pick private teacher atum ke bainong ta kompik sita private student abang ke strong munak nangli next video along than pachini tha rada pan kiram tang sameli tum Chethan pon lo private school lapente government school puthak lapente government school kopia posi chingthu thedet ma labang so puthak sameli tum Chethan pon lo alang Kaningje pon kya hok lo private school o sumara tum thek muchot re muchot itum jongsi government school a student tum beni tum pangbardam lo tangte kipu par gali class 10 a student tum same reading thek thinang tum same do government school a student atum alang tuman kipa plop wala mai kali bon same nili thek bon long ajoi si nili labang solam same ningjelo nili missionary school same class 7 andun lo lapende apik 8 9 10 ahud nili government school sikidun halabang suhur si nili labang solam bang chini lo hada class 10 student atum penang ana tumke penang ana ki ong pie tumke reading same thek pa me melang hada qualified teacher avidel lo ma qualified teacher side de lo hada copy posit hekte de lo pulutang te alang litum ke than ke chepaduk de lata isi lo lapende hada teachers up high jumpik a class ki do pik ji bon same athan bang jum hek titi la sono pulutang de litum ko son si ke than pa chetang un pa un e lapena do thulang government atum same hala government a teacher atum aphan prek jam a sai ki toy pon do pik alang litum han lu pathan vet long de titi la silata isi a problem lo ni ka charda matengke bon same government school paching thur un elitum education minister lapende school inspector atum jongsi dore sangse claim pon pulutang te la hai kado ka bia sonan same pami pon sen un alang litum ke claim clip ke kali alang litum claim lo bon same la answer si claim pon hilang kali lo pulutang te elitum same heglong rep lo kado ka bis same government school ban ke ningche the the sangsi do an private school ador kisus de elitum hadak si elitum chotoi dunji a vere grak same elitum private school si elitum chotoi dunji government school jongsi dolo pulutang te elitum asabo karjang ke doji la pada nari tum same chini lo aningkan wang si private school ong stame a fees ke bat nang koklo acha son stame hormusia ador nang bat bong school stame reng nang kokji lapende teachers atum stame reng nang kokji lapende lapuna sarkar school banke memede ajoine alang litum stame a chance du koklo fees paba ji phal stame dongsi sarkar school government school meseno pulutang te competition dopo government school lapende private school stame sabo competition dopo lapende hala private school atum stame a sabo ba ke a fees stame pajum chetpo government atum teachers komsom teachers jum heke usumar thek thide ji pulabang solamang ge chini bon same copy por se appointment pipedalo copy por se ara teachers a phai papa bat bedalo labende inura than bang kache manung ji aphan a process sungpi hakua kai ge jongsi lo chali dolo kethek dolo a degree dolo pulotang te longjoy ke bon same non ke ison soni a degree ki do chot ke litum thangnat same akamang we graduation and elo pusame alang litum DLED do vek nangji DLED pass det un det ben put hot det dame pass nangji det pass det le kilong khit pula puta kali recruitment exam same alang litum pass nahi lang lana process kisung bon same lan kisung pen same pen ana tum ke alang litum che palong kono alang litum government a school ong si cyclem lo bon same smartum ke theke nani tum theklong prong lo labena private private school teacher jong si lang namlu protang te DLED ka betum samedo tet ka ke pas betum samedo ngol same hadak lang namlu protang te usumar tum thek ser sar nili ka charda ma teng lo lake hada usumar tum nang thek muna ko pipolo protang te soni lo lake ke than ke chepaduk kenang sot labende available teacher bang ke litum kedang ji an ke litum donang ji CS school protang te bol same non labang so abar sai ke nili thek ponong le neli kaki ki matha tara son government school me sena sonte ili me thangben si abar sai ki me longpo pusini di matha tha athe ili tum kadu ka vege plang pet pe tangka do pet pe ili tum private school ke ili tum chotoi dun labune lapene ke theke pathek doning tung dukji ime thang somar phan ke lasi government school banke me sena sonte pusini lihin ben same matha ro lapente ke theke ding tum bosame chuning ro labang so aste banke deng pon sonte nili ning arong par pikji lasi madu a party phale itum pahai sitame ili tum first and foremost ilitum priority pinang jige lage school
ilitum asomar tum jong si low tech pa me pulutang te ilitum hemprek le long same ilitum chelana thek thereji lasi first and foremost school education hin at bangke me piknangji ilitum kadok avis same thek soinangji anu pulutang te ilitum same kadok avis same me thang charjab ji phan same chakung dopu lasi sarkar tum government mission ma hengnoma pulutang te laison same ilitum kenang sot non kachari bom atum konsi education hin at paching thulo la nang ilitum same lang ponangji non alang litum power do bom un ho alang litum education system han kon se alang litum chehudai lo ma mate kon se alang litum claim pon ma la bang stame iltum lang ponang ji next comment board singing ti hin pen short pen si adhe ke tok la pe spelling asabo pen pon ni ki poridam along pen siksak chetiti engineer doctor kethek kere do an sida school along asar pen si kilong mapu nilhin pen ke matha ke thek the det sita mate thek o pusita school asar pen mapu si Mathapon CM MP MLA Ukil Hakim Pirthe along Longson Suri Sida School along pensi ke man pon pusi matha nilhin pen ke than pachini pon iktha ho akyai kardom klang ola bang sola mage elitum school pensi chengpon lo elitum la si foundation mission ang ji pro elitum ke cheng ang deng bang elitum Charlie Longpa menang ji osomaratum Charlie Longpa menang ji at least class 10 an bage elitum mission penalai elitum han guidance pithek ji lalu pelutang te api bangke alang itu metang sampai Charlie Pontek ji dan si foundation an bangke itu pamisen no pelutang te inur also lagi a future mission ji nilihin bangke matha teng pelutang te dan si kado gawe lagi keceng lagi school masih keceng no dan si school bang mission ang ji punili non hejong samin jepon utolang nam tu sinang liling TP hin pen sar kramsa sangho ilitum karbia khai mate munit atum ke piso penan dotang no pelute pirthe boche untik chiti cekak ave bonta non akai piso penan boche vedet banga piso banga penan cepat choy aren kopi aron lo sar nangli rad aphan than vekta kopi aron lo pulutang te lage aron mange thang nata la suna ron ke bilo ilum ke chok che aron no lage ke chok che asai no munit atum aning ke hang ke cepa playing up lo lage munit amlong mesen amore la character avidet apolo mesen agyan alang litum long avidet posi la sons dame alam same klang rok ti lo aprang elitum foreign country alam se Chethan ji hada ka country USA ke la puson elitum ningje ji bol sa elitum ke non ke ang tan lang tam jok dolo elitum met hangang bong si la hai kheng no son an same dok pet lo penan ke ong pen dang lo piso ke ong pen dang lo elitum mang bong same klang pon bom lo la si nili pen advice mang ke la lo elitum risomar lang elitum okorjang lang pelotang te elitum madu phane elitum cepat chorji pusam elitum a character lang pamin ji itu karakter lang paminon jong si mesen abang kubang pilu pelutang te alang litum mele cepat chorno lalu pelutang te nalitum akai long mate ilitum akai long thangna re kisung mate lason alam ilitum same pilu lasin nilihin pen ke labang so putha ke la asin ningje pon chotpo puthola nam tu sinang dak himat teron hin pen sar nangli phan chuning ri lo ili karbi anglong political dopig lo sida regional party tong hemprek kewan ji arondoma mate national party tong hemprek kewan ji arondolo nali than pachini vekta akyai nili den gaumpen aron komat si doma pelutang te lage hadak council long kangni long atumlo lapende election hut ki ha atumlo hadak MP kacheman long atumlo athe parliament along hidu longji lage ki ha party si du long choji athe nali tum same chini pola bang so lama ke kere matum ke koson si parliament long dam si hemprek same ki hang dam thekpo lake ki ha party si dam thekpo APHLC jong si hailo pelutang te alang litum si labang so hemprek kewan ji aron dupo alang litum long si rights dupo mate ajakong dupo non jong si litum lang dam lo pelutang te non ki do bom kachari bom lage karbing lo lage BJP atum lo alang litum si non amat ke rights dolo mate alang litum si kewan angko hemprek punon ajara facilities punon alang litum si chepari deng lo la support si lage aron ki doji bang ke election ahut ki ha atum lo mate council kachari atum lo nili kijut si hini comments puthol lang nam thupon nili reply galilo nili porhi pon chotpo athi alang litum bang solam paklang thaplo kangbura rong pharehin pen kadom kram sa sangho nali rat ahong jay along pachini pon iktha pusi nili nali pan chuning ri iglo alam theke lapu henlo je karbi anglong AKSA atum pulotang te madu arat chari atum le ki claim kinam chokche det le pulotang te KSA atum ke jongdun hainang ji methang ale aphan kali det nang ji rada kisung along arjab dun hainang ji anode bang kebe keche aso atum anta karbia khaya phan nang phere po kese achethe pading nang kardom nilimen kangbura rongphar langlokso
mate nihang lang so hawara long APHLC claim bangphu choro perfect lo alang li ilitum kadogawe aphan misen alam the pen ilitum han nang than pun thekapot mate paklang thekapot ilitum puthot langnam thu sina kijut sia comments kalilo product da video bang dik perfect po rup sing teron nahin pen pap ke kupilo labang so puthak pap a definition mate pap kupima po alam the sia lang li than pun po laso definition ke lapuhen lo ajada dhoromalong sita pap alam ke kejong du mate pir the along ke pap dobek binong pap pulote monit atuma phan si unchot marat mareng atuma phan ke unne un ene chinine pap pulote ajara dhoromalong sitame dhorom aron atang dorep lapen laso dhoroma ron atang karkan lote laheno paplo pima ajara dhoromalong sita monit apran en kartang rakhi hormu rim kartang chonghu kartang meglangno cyclem kartang pusi pupet laso aron ar kanote lake pablo athe alam ke laheno dhorom awai kang along arna maron kar kanote lake pablo lada christian alam ave hindu muslim alam ave laben karbi alam ave lo dhorom aron mate arna maron mate god's law jongsi kar kanote lake pablo asialang lihin pen rup sing teron hin pen ilitum han pachini ponol pap piason ma labang so definition alang lihin pen paklang pono lasi kechok che bangke nalitum ne matha pono nalitum same a point of view doji nalitum ake matha doji labang sorting pene nalitum mathara nalitum same deng pono neli video long neli kaningje an alam ke lage nili lam no labade nalitum comments itok an alam ma ke lage nalitum alam no kumat si kupisi dengji ma ke lage ilitum kado ka besi chichini rep lo laso posilitum che jongdun bangen nang ne ilitum chiputot bangen nang ne jongsi peni kaningje pen anut Kacheprek pan kanohok dokok ji ason pulutang te lage ilitum ACGP me jongsi ilitum pan thang nat ason akheng no abi pulutang te ilitum dudun joy same thangna rakheng no abi nili same munichot lapene nili kaningje alam choklim verji pubange nili same chipupe lapene nili chejongdam same un e nili views nili kematha nalitum men same Cheprek dak doji laso porsi daki chok chikilele an same nanitum same diapon ikha lapen choro perfect lo nalitum bangso video kicheng ben kijut an kelang kon theka pot labada nalitum subscriber atum phan an same choro perfect lo nalitum ka ke same irdum ke Chethan ka Chemum long an cooperation nang dudun theka pot mate mesen a bidi sore nai pidun theka pot puthot chetong thona nalitum Kacheprek video long dobe thakme kardo